Bukannya begitu, Bang. Pagi-pagi abang udah berangkat dembreng bikin ribut aja di kampung orang. Abang nggak tahu nih hari juragan aja, Bang. Bang Liman lagi bikin acara, Bang, lagi punya aja. Lah ya tahu, Bang, emang ngapain ke situ? Oh, jadi abang mau kemari? Lah iya, Bang. Aduh juga. Eh, Bang, rumah gedongan, rumah cendane, pagernya kawat, tiangnya besi. Maksudnya, Bang? Ini rombongan dari mana mau kemana? Kalau lewat kudu permisi. Oh begitu, Bang. Nah, kudu permisi, Bang. Bang, kalau rumah gedongan ditiangin besi mah biar kuat, Bang. Permisi saya numpang lewat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kan begitu kedengarannya enak, Bang. Jangan kata abang mau lewat kampung orang, Bang, lewat kuburan aja kudu permisi, Bang. Iya, Bang. Eh, Bang, makan sekutang dicampur jamblang, dengerin musik sambil makan kerang. Iya. Abang datang rame-rame bawa rombongan pakai berisik di tempat orang. Eh, Bang, kalau begitu kantong plastik isin kembang yuk kita jare ke Cikadua. Ayo ikut, Bang. Eh, emang bikin berisik di tempat abang, tapi kesini punya maksud dan tujuan. Oh, jadi ini hari abang rame-rame datang kemari bawa rombongan punya maksud dan tujuan. Dan jelas ada, Bang. Kirain mau demo kali, Bang. Eh, Bang, kalau pergi jare ke Cikadua jangan lupa pulangnya mampir ke Ceringan. Maksudnya, Bang? Eh, kalau abang bersama rombongan punya maksud dan tujuan, sekiranya abang bilangin. Nih, Bang, ayo bilangin dengerin. Ayo dengerin, Bang. Eh, Bang, kalau beli bandeng di Pejompongan ke Ciledug belinya asinan. Bagian dikit Eh, ini tuh, Bang, Bang. ayo datang bawa rombongan nganterin Bang Rudi Gunawan buat bersanding di bangku pelaminan, Bang. Wah, juga datang-datang udah menganterin juragannya aja duduk di bangku mau bersanding. Lantar dulu, Bang. Datang-datang enak banget. Mau nganterin aja mau duduk di bangku pelaminan. Lah jangan ntar dulu, Bang, cepetan. Eh, Bang, dari kemarin, eh, Bang, dari kemarin lo, Bang Tony kagak pulang-pulang, Bang, di sini, Bang. Ngapain, Bang? Masang pelampang. Lah tukang tenda ya. Oh, jadi masuk kedatangan Bang Rudi kemarin nih mau duduk bersanding di bangku pelaminan. Iya, Bang. Sama anak juragan aja, anaknya Bang Riman, sama Podung Lela. Lah kagak salah lagi tuh, Bang. Yang namanya Neng Upi, Neng Upi. Iya. Yang orangnya cantik, bohai mulai cantik, soleha, lemah kemulai rajin menabung. Lah itu dia yang bener. Saja kagak segampang itu, Bang. Nih anak udah dirawatin dari masih kecil, Bang, sampai gede, pendidikan agamanya bagus, pendidikan dunia juga cakep, jadi kesembarangan, Bang. Yang mau datang ngelamar, mau duduk sakit pertama di Bandung pelaminan, bersanding sama Neng Upi. Oh begitu, Bang. Lah iya, Bang. Eh, Bang, kalau duduk beli asinan naik kuda sama kereta-keretanya. Eh, kalau Bang Rudi mau duduk bersama di bangku pelaminan kudu ada syarat-syaratnya. Jadi ada syarat-syaratnya, Bang. Ada syarat-syaratnya, Bang. Beli rokok aja kudu ada syaratnya, Bang. Apalagi mau nikahin anak orang. Bang, kalau naik kuda sama kereta-keretanya kuda belang zebra namanya. Eh, kalau emang ada syarat-syaratnya, coba abang bilang apa kiranya. Oh, jadi lu mau tahu syarat-syaratnya, Bang? Mau tahu, Bang. Kasih tau nggak syarat-syaratnya? Lu mau tahu aja, mau tahu banget, Bang. Mau tahu aja. Oh. Eh, Bang, kalau gua kasih tahu kira-kira sanggup nggak lo, Bang? Insya Allah sanggup, Bang. Eh, Bang, lu dengerin ya. Mana Bang Rudi? Ini lu maju dikit. Ini. Kenapa nyengir? Eh, Bang, ini namanya calon pengantin nih, pendamping anak juragan aja, Bang. Namanya Neng Upi tuh nggak sembarangan orang, Bang. Paling kagak tuh, Bang, itu orang yang soleh, Bang. Rajin ibadah, Iya. rajin ngaji, berbakti pada agama, pada Allah, pada orang tuanya, Bang. Yang ketiga juga harus bisa bela diri, Bang, buat melindungi nanti istrinya dari gangguan orang-orang jahat, Bang. Oh begitu. Iya, Bang. Itu syaratnya. Itu nanti cukup, Bang. Ya kalau cuma itu mah, Bang, abang jangan perlu takut lagi, Bang. Kenapa itu, Udah Bang? ada semuanya, Bang, di Bang Rudi, Bang. Udah disiapin Udah semuanya, Bang. ada semuanya, Bang. Nah, yang ketiga nih, Bang, mana dia? Tenteng-tentengnya kagak ada, Bang. Nenek-nenek mulu di tenteng. Dono di belakang lo. Oh, mana? Belum diturunin, Bang. Ada roti bayanya itu. Roti kadal ada. Ah, jadi udah sungguh-sungguh Bang Rudi ini aja deh, Bang. Kau udah siap lahir batin, Bang. Waduh, mantap banget niatnya, Bang, ya. Eh, Bang, kasih tahu Bang ya, Bang. Eh, Bang, kalau udah pulang berpuluh-puluh keraut tembaga, pokoknya senapa. Maksudnya, Bang? Eh, kalau Bang Rudi niatnya mau sungguh-sungguh, ayo mau coba dulu dia punya kemampuan. Oh, abang pengen nyoba punya kemampuan, Bang. Lah, kemampuan Bang Rudi bukan lu, Bang, lu udah alot. Eh, Bang, kalau ke Cianjur naik kereta bunga melati dalam jambangan. Maksudnya apa itu, Terlanjur Bang? Bang Rudi udah jatuh cinta biar mati kagak jadi halangan. Oh, nih hari Bang Rudi udah siap mati, Ya Bang. belum, kawinnya udah siap. Bang, kata Bang Rudi, Bang, di atas pisang di bawah jantung ada air cuka. aye tumpah-tumpahin. Ngambek lu. Biar dikata cincang, biar dikata digantung kalau orang suka mau diapain. Sunatin, Bang. Lah udah itu mah. Sunatin. Udah. Udah sunat. Lah udah tanya, Bang. Udah papa. Ya udah. Udah SNI. Apa saya sendiri? Standar ranking istri. Lah, Bang. Lu yang tanya dulu, Bang, langsung masih lanjut mah ribet. Oh, jadi udah siapin, Bang, semuanya, Udah Bang. semuanya, Udah Bang. siap lahir batin, Bang. Insya Allah, Bang. Eh, Bang, lu dengar baik-baik, Bang, ya. Lu lihat, Bang, pasang mata lu terang-terang, Bang, di belakang gua lihat, Bang, berjejer, Bang. Jawara-jawara bayaran, Bang. Apaan tuh berjejer tuh? Lu lihat, Bang, pada pakai pasti pada Bang nyari golek tuh, Bang. Ondel-ondel. Bagus. Lah jawara, Bang. Oh, jawara. Lah jawara, Bang. Eh, Bang, pisang batu dalamnya busuk ulat belum ada sarangnya. Maksudnya, Bang? Eh, palang pintu ayam bol izinin abang masuk sebelum abang penuhin dulu semua syarat-syaratnya. Oh, jadi ada palang pintunya, Kita Bang. berantem dulu kita, Bang. Diajak berantem kita. Mana yang tukang palang pintu? Eh, gua orangnya. Nih, Bang, lu tahu budi gua tetep di gua beli rokok dikasih guntung, Bang. Nih jago bukan sembarang jago, Bang, nih jago anak buahnya Bang Pitung. Anak buahnya Bang Pitung, Bang. Anak buahnya Bang Pitung, Bang. Emang kalau kalau beli melinjo makin di rumah. Maksudnya? Lantaran jago penting ada cebok. Lalat hijau pada konak. Ini lu tanya. Lu aja, Bang. Hah? Eh, Bang, eh toh cilincing gudangnya tembok kecil kanden udah wayang boleh. Eh, biar kata jawara ketiga kata tembok banyak janda pada baru melek. Ini sendal. Eh, Bang, kalau beli rokok dikasih puntung mending jare ke Gunung Sindur. Maksudnya, Biar Bang? kata jago abang anak buahnya Bang Pitung tapi selangkai kagak bakal mundur. Jadi lu mau mundur, Bang? Kagak mau mundur. Kagak dah. Gua yang pulang kalau begitu mah. Lah itu kan rumah lu. Bang. Lalu gimana nih? Eh, Bang, di Ari palang bahasa Bang itu bayar duit bener sama Bang Ali, Bang. Nih Ari, Bang, kita buktiin, Bang. Siapa yang paling jago, Bang? Abang mah jago air. Lah ayo, Bang. Eh, Bang, di hutan ada macannya, di air ada buayanya. Di kampung bukan sembarang kampung, di kampung ada palang pintunya. Lu keluarin dong. Abang keluarin yang tukang malangin pintu, Bang. Lu keluarin punya lu, tunjukin sama orang-orang. Silat lu mainan lu. Sampai bodoh lu mah. Eh, Bang, lu tahu dalam jarawe pasti lu tahu kan semangat. Maksudnya? Eh, lu kan tahu yang namanya jarawe. Lu lihat dulu nih gua punya mainan. Ayo liatin, Bang. Pasang mata lu. Terang-terang. Troy, bocah Troy. Troy. Banyak-banyak dong. Isinya lu kasih ntar giginya baru lu kasih. Eh, Bang, di sini beginian karungan gak pakai. Oh buset. Baru yang begitu, Bang. Nih jawara aja, Bang, kalau makan telur buat sarapan di kuali ada ikan peda. Maksudnya, Bang? Jago aja, Bang, biar kagak pelornya kagak mempan kecuali digoda janda. Jande. Hah. Emang bulak Keluarin, keluarin. Korek tumpah darahnya. Emang kalau lu pengen tahu nama jurusnya, nih si lu. Coba. Belakang lo. Segitu doang, Bang. Dan banyak Eh, Bang, berhubung naik kuda sembrani, Bang, khawatir ini rasanya asem. Tadinya ya takut sekarang berani ngeliat abang kayak baju semalam. Sembarangan kalau Ini doang, Bang. Lah ada, Bang, masih banyak tuh. Wah, keluarin mana paling gede jago gua. Yang kecil aja dulu, Bang. Nih, Bang, anaknya jago, Bang. Nih, dulu dong. Kemampuan, ya bang. Ibu si Jepang juga Betawi, tiba juga itu maksudnya. Kalau Lawan. Bapak lu nonton tadi persen lu pulang. Lu apa jatuh? Belum nete ya apa? Oh, masih nete lu? Wah, aku mau mau mau. Ay, tahu dong. Ya dulu pak dulu kamu gede. Bang! Bang! Ngapa? Oh, buset. Lu pantun. Udah enak. Bang, batu bacan warnanya hijau. Bang, batu bacan warnanya hijau. Talinya perak buatan Cina. Talinya perak buatan Cina. Di luar abang boleh ngaku macan, ngaku jago. Di luar abang mat. Di luar lu dengerin apa? Tanda mulu. Di luar abang boleh ngaku macan, ngaku jago. Emang di luar abang ngaku macan. Macan danon. Oh, buset grogol. Lu dengerin baik-baik ya. Bang, batu bacan warnanya hijau. Abang batu bacan warnanya hijau. Talinya perak buatan Cina. Talinya perak buatan Cina. Di luar abang boleh ngaku macan, ngaku jago. Emang di luar abang ngaku macan, ngaku jago. Tapi ini hari di sini air bikin berak di celana. Di hari bikin berak celana. Oh, udah cepet pantangnya. Udah mantang mana lawan gua, Bang? Lu jadi orangnya, Bang. Iya, ada orangnya. Lu dengerin bang, gue punya pantun. Gua dengerin bang. Bang, makanan tempo dulu namanya Ciki Komo. Iya. Jalan-jalan ke Cikini. Artinya? Bang, lu kenalin sama gua Bang Momo, Jawara kampung sini. Oh, lu Jawa kampung sini. Iya. Kalian belum kelar. Gua udah bawa pelajar di belakang. Kemarin gua lewat jeblos. Bang, jalan-jalan ke Cikini, ke pasar Rubuk beli peniti. Bang, saya kata lu Jawara kampung sini. Lu bergerak, lu diam gua bikin mati. Buset, gua diam aja mati. Tuh. Diam aja lu mati baru gerak lu. Lu tahu karung kemarin? Bang, kalau nyedot kopi pasti disaring, bikin gua dongkak pasti dikukus. Bang, bang masang juara kayak kering kering, gua pukul pasti. Oh, lu bikin gua mampus. Bang, kalau sarapan pakai Indomie, kalau kehajatan makan kue bolong. Enak. Oh, ya, jago gua apa? Apa lu? Jauh juga bang, kalau kemari-mari. Lu naik apa kemari? Itu gua ngetung. Bang. Wah, Jawara segala makanan dibawa-bawa mau sarapan lu ada. Tadi pasti bawa cangkul, bikin lemari pakai papan. Bang, Apa? Apa lu? Apa? Wawe, anak sekitar. Buka gue. Jambal. Udah jangan lama-lama bang. Orang udah pada anti di belakang. Bang, kalau gitu kentang sepikul bagi bertiga. Lu pukul gue yang jaga. Ayo. Daniel bakal jaga. Biji peksa. Ada yang apa? Ayang. Yang gua tandingin sama Lu dijorokin dikit aja jatuh lu. jago cacingan ya bang. Begitu doang bang. Bang makan ketoprak di masa mester musik Betawi namanya Tanjido. Maksudnya bang? Baru sekali gedak jago apa udah keter jangan-jangan bisinya kondor. Sembarangan kalau ngomong. Masih ada lagi bang. Masih ada bang, yang itu boneka apa bang? Nih, lihatin yang ini bang. Bang, kalau tengah malam pasangin lilin bang, ke rawa. Mancing ikan mujair. Wah, Nih gua- bang, abang kenalin jawara yang bisa jalan di atas Oh, air. bisa jalan. Jalan, ya. Lu capek banget. Jalan. Oh, jalan. Tuh, lu liatin. Wah, kali ngambang kali begitu. Paling-paling lu. Jangan sembarangan lu. Ah, tukang obat gua sih gua. Nih, Eh, gue yang ngadepin. Eh bang, beli bakwan dikasih pisang. Hei, Pak. Makan sendiri nasi manis. Maksudnya? Jangan kecil begini orang. Sentil aja. Eh bang, kancil bukan sembarang kancil, kancil saja ditembak mana? Masuk lo. Biar kate badan gua kecil, pacar gua banyak di mana-mana. Oh, oh. Dengar bang. Bagi gua satu. Weh, nenek kali. Jangan, punya gua semua. Nenek. Bukan. Eh bang, lu kena nyambung gua jampang. Hah? Asal nanti sekarang makan tahu Sumedang. Maksudnya? Lu ngomong depan gua jangan Sumedang. Eh, tang gua tendang gua gitu. Kok jadi lu pengen nendang gua mati sendang? Iya bang. Eh bang, ke bang beli terigu, beli jajan uang lagi. Maksud lu? Eh lu ngomong jangan belagu, gua hajar lu mati belagu. Jangan galang bener gua pulang. Tantangin gua di bang dia. Bang anak gadis cari foto. Hah? Mana yang duduk di atas bangku? Maksudnya? Biar kata palang itu kalah kereta nih hari gua kejar jadi tahu. Oh, buat banget lu. Lu jadi lo yang sering nginjek palang Oh, kereta. kali ini. Mau mari keserempet. Jalan lu. Kereta, kereta, kaki gua lu injek. Lu jangan main belakang. Eh bang, peci gua merah, peci hitam. Lu marah aja kita berantem. Jadi lu rantangin gua. Buset antangin. Bonek. Buset berantem dong. Lu mau macam obat lu. Tukang ombak. Biarin korban berantem, berantem. Lu suruh berantem lu. Gua kurangin bayaran lu. Eh bang, kalau tampang orang kayak dia. Kemarin batu. Batu es. Buset. Banyak kali. Ayo udah bang kita buktiin. Eh, ya. Oh ya, bang ngomong ini. Buset, lu mah di sono. Lalu nggak akrab banget sama gua. Hebat banget ya orang gua. Musuh katanya musuh. Pura-pura. Oh, sebenarnya jatuh. Lu berantem lu. Berantem aja. Urusan baru urusan gua. Nah, bang, woi, bang gua mau nonton bioskop. Guntel bang guntel. Berantem lu. Tidak gua alot juga bang. Gua keluarin ini punya golok. Boleh. Bang, sebelumnya mau tanya nih bang. Apa bang? Ini sebenarnya mau kawin sama bang? Bapak Rudi. Lah baru 5 tahun dia disuruh berantem bang. Berantem bang. Baru disuruh berantem, ayo baru 5 tahun disuruh berantem enak-enakan semua. Udah, saya lawan. Bayar aja tambahin. Eh, bang, golok namanya si Danto. Ya. Kalau makan soto jadi takut. Maksudnya? Lu ngomong depan gua jangan atas. Gua potong lu dari depan. Eh di bang, di pinggir kali makan kerupuk nih. Lu pilih badan gue empuk. Set nih bocah. Bantang lu, bantang lu pilih lu. Bang, ini apa lu? Paku bumi bisa nih. Gondong. Ya, saya. Suruh takut jagoan lu. Pakai nyawa duit. Lo bagi apa tuh Bang Rudi? Nyolongnya bisa banget nyolongnya. Hei, dah. Hei. Dah, kalau gua berani. Kalau gua berani. Biarin. Biarin aja. Buang sana buang. Gua potong. Mana bang lawan gua bang? Mana lagi lawan gua? Bang, aku doang pacar banyak berantem kalah. Begitu doang. Kecil. Cangcing. Ponakan, cuma aja bang. Eh Kalau bang, jadi ngerantangin gua. Iya bang, gua mau pinjam duit. Lu berani? Gua mau pinjam. eh bang, tanya sekali lagi maksud kedatangan abang Botol Bang kemari mau ngapain? Gua mau nganterin Bang Rudi duduk di bangku pelaminan. Oh jadi abang pengaruh Bang Rudi duduk bersama bangku pelaminan? Percuma bang, bangku pelaminan yang itu bang. Oh, bangku pelaminan itu bang. Bangku pelaminan itu bang. Duduk di apa? Apa yang gua gulung? Gua gulung. Upin gua bongkar gua jual. Mana ajak gua? Lalu kenal. Buset nih lu dengerin. Gua tuh dari semalam ya. Apa yang tadi pagi? Gua kagak tahu lu mana kita di mana. Bawanya ke anu aja. Udah bang. Pokoknya nih kalau udah ngeliat Rika nih, gua aja pengen nusuk aja. Busuk apanya? Batang singkong. Masih ada bang jago lu? Ini bang. Yang mana? Lah ini. Percuma bang jago lu gondrong dong kagak nyopet. Lu orangnya. Sembarangan lu bang. Eh bang kalau begitu, oteng-oteng kelapa hijau, nemplok di pun belaga. Maksudnya? Kalau bang Tenteng merasa jago, gua bacok lu punya iga. Waduh, waduh. Mana golok lu mau bacok? Tadi lu mau bantu gua punya iga. Iya bang. Eh bang, lu kenalin nama gua Bang Ipul, gua orang Betawi asli, gua orangnya manis matanya jeli. Musuh gua banget, tapi gua patah. Pantang gua lari. Lu nggak mau lari? Gua nggak mau lari. Benar lu nggak mau lari? Di mana gua mau lari? Belakang banyak besan bego. Eh bang kalau begitu, sebelum kembang di gula puncuk, Maksudnya? pergi jarek ke Gunung Anten. Maksudnya? Eh lu kenalin nama gua Bang Usung, Jawara Kampung Banten. Waduh, waduh, waduh. Jadi lu jawara dari kampung Banten. Iya. Kalau begitu lu kagak kenal gua. Gua nggak kenal lu. Lu kagak tahu siapa gua. Gua nggak bisa kenal Gua lu. jauh-jauh dari Tangerang ke Jakarta siapa yang nggak kenal gua? Maksud Gua lu? panas kepanasan, gua hujan kehujanan, gua dingin kedinginan. Lu Oh, iya. Jawara. Dagang singkong tolol. Jangan pamerin. Dagang ayo bang lu. Udah lama ini pada kasihan tuh, udah pada lapar. Eh bang kalau Bang, begitu, bang, bang, masih banyakin dikit. warna hitam Maksudnya? buat metik kelapa hijau. Ya. Kalau bang Tenteng merasa jago, kita buktiin siapa yang bakal jago. Jadi, Musik. Gua jatuhin bang. Woi. Woi. Ya lah lah. Ya lah. Macan kiseleng apa? Macan kuat ini. Udah malah lu. Lu tadi kali-kali gua mantengin duit gua liat. Nah, ini. Lanjutin. Percuma kan dibayar pakai duit beneran. Wah, tuh kan, jangan ada yang lain. Jangan ada yang lain. Mana lu? Jema gede glomo. Lu ngapa dekat-dekat kemari mau nyomot duit lu? Gua katain nih kalian aku. Lu masih berani? gua masih berani. Ayo lu kepikirin lagi. Eh bang. Guru gua boleh lempar-lempar. Mau apa lu? Tapi nih gua belum tentu menang dari lu. Sama aja. Waduh. Takut gua. Udah kroyok. Rock ini bang. Rokin aja. Kita krokin. Royok. Gua udah kaget apa aja. Ya bawa kalau anak, ya bawa kalau anak kecil namanya orang kalau udah gede dikit pasti bisa lari. Biar kata gua mau dikeroyok sedang katanya gua kagak lari. Kenapa lu nggak lari? Gua kagak lari. Lu gua yang lari deh. Gua kata di belakang banyak besan. Gua aja yang lari. Ya udah gini suruh lu lari. Bentar gua nggak dibayar. Udah. Ayo mana lagi? Ayo mana lagi? Berarti lu yang bego. Sekarang gua tanya lagi siapa yang merit? Ayo. Kenapa? Iya. Mau jadi apa? Gua di sini Pak dibayar pakai duit beneran. Lu enak makan dibayar pakai duit beneran ke gua kagak. Ya lu bego. Lah apa bang? Ayo. Ayo. Maju tuh, suruh tuh aja lu. Berani kagak? Gua tanya nih rumah aja. Eh bang sekarang dilanjutin kagak nih? Lanjutin, bayarannya tambahin. Itu yang benar. Itu yang benar. Eh bang, kalau begitu, tadi lu bilang mau dikeroyok. Iya. Eh bang, kalau anak orok anak kecil kencingnya sambil berdiri. Biar kata lu mau dikeroyok, nih masih gua berani hadapin sendiri. Gua masih berani. Lu berani? Gua berani. Berani. Tapi gua takut sih sebenarnya sih. Bego. Dia yang ngomong gue yang suruh maju. Kalau gua mati gua mati duluan. Iya. Kalau begitu kita keroyok. Royok. Keroyok aja ya. Royok. Banting aja bang, banting. Banting aja tuh, sekolah vokasi dulu. Masih bohong, Bang. Matiin aja bang, matiin aja, matiin. Matiin. Matiin aja. Gua udah temenan sama dia. Lagunya doang jago lu bang. Weh bang, gua kalau wajar. Kenapa emang? Malam gua pengen diurut. Seleo kali. Leo. Eh bang, jago-jago abang udah dikalahin sama jago-jago aja bang. Apa bang Rudi beserta keluarga dan rombongan udah boleh masuk ini bang? Eh bang, jago-jago aja boleh bang kalian semua bang. Tapi masih ada satu syarat lagi bang. Masih ada lagi Masih bang? ada lagi syaratnya bang. Siapin kopi bang, gue udah mau masuk. Eh jadi abang belum masuk nih? Belum Dulu masuk, bang, Bang, dulu dari tadi, bang, Bang. bang. Oh bang, udah boleh masuk nih. Belum lu katanya. Buset, masih Udah, belum kita. aja. Belum kan bang? Oh udah. Oh kalau kedua kagak putu kagak bedo bajang bajang di pohon kara. Maksudnya, Bang? Kita udah untuk kagak jodohin sama depan bersama saudara. Kalau begitu bang, gunung meletus beda dari asalnya keluar sampai muara. Eh biar kata putus air di kali dan sampai putus kita bersaudara. Ahlan wa sahlan bi durikum. Assalamualaikum. Selamat datang buat rombongan pengantin Bang Rudi beserta keluarga Bang Ali Wato dan Kopi Pria.